Zahirahu wal batinan wa hadisan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim wal mustaghfirina bil ashar al ayah. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, apabila kita memperhatikan Al-Qur'an, ada kalanya Allah Subhanahu wa ta'ala mengakhiri satu ayat tiada lain dengan nama di antara asmaul husnanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hal ini memberikan dua faidah. Yang pertama sebagai targibun, sebagai spirit dan motivasi, serta yang kedua sebagai tarhibun, yaitu ancaman. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala mengakhiri satu ayat dengan ungkapan wallahu azizun dzuntiqamin, maka ini merupakan wujud dari ancaman Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya. Tetapi ketika Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan wallahu ghafurun rahimun, dan Allah itu adalah Tuhan yang maha pengampun lagi maha penyayang, maka ini sebagai targibun, sebagai suntikan motivasi bagi kita semua agar kita tidak berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Sebab Allah itu Ghafurun, Tuhan yang maha mengampuni. Maka orang yang memohon ampun di dalam bahasa agama sering disebut dengan al-mustaghfiru. Maka apa yang dia lakukan disebut dengan al-istighfaru, yaitu istighfar. Di mana apabila kita terjemah, maka yang namanya istighfar itu adalah tolabul magfirah. Artinya adalah mencari, memohon ampunan. Maka orang-orang yang memohonkan ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka inilah disebut dengan al-mustaghfiru. Dan di antara sekian banyak karakter orang-orang yang beruntung menurut Allah Subhanahu wa ta'ala, tiada lain adalah wal mustaghfirina bil ashar, yaitu orang-orang yang memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di waktu sahur. Lantas apa sebenarnya yang dimaksud dengan al-istighfaru bil ashar? Maka di dalam tafsir Al-Maraghi dikatakan yang dimaksud dengan al-istighfaru bil ashar ae atahajjudu fi akhiril laili,
Yang dimaksud dengan memohon ampun di waktu sahur tiada lain adalah at-tahajjudu fi akhiril lail, yaitu tahajud di akhir malam. Di mana akhir malam ini adalah wahuwal waktul ladzi yatibu fihan naum, di mana yang namanya sepertiga akhir malam itu adalah waktu yang sedang enak-enaknya tidur, wa yashuqqul qiyamu, dan bangun tidur pada waktu tersebut begitu sulit. Oleh karena itulah ada keistimewaan lebih, watakunun nafsu fihi aspa, yang namanya keadaan jiwa pada malam itu jauh lebih bersih, wal qalbu aprogu minasyawagili, dan hati lebih luang dari kesibukan-kesibukan. Nah, oleh karena itulah makanya diungkapkan al-istighfaru bil ashar, karena memang waktu sahur itu waktu di mana kita tidur sedang enak-enaknya, dan bangun tidur di waktu itu adalah satu perkara yang sangat sulit bagi seorang hamba. Lalu Allah jadikan salah satu karakter manusia yang mendapatkan keberuntungan dari Allah itu adalah wal mustaghfirina bil ashar. Jadi ketika kita tidak bangun di sepertiga akhir malam, rugilah kita, sebab kita hari itu tidak termasuk orang-orang yang beruntung, di mana salah satu cirinya adalah mereka orang-orang yang memohon ampun kepada Allah di waktu sahur. Lantas hakikat istighfar itu bagaimana? Tadi sudah dikatakan bahwasanya al istighfar itu ai tolabul magfirah. Istighfar itu berarti memohon ampunan kepada Allah. Itu istighfar. Ada orang istighfar mah istighfar, ngawadulna beki edan misalkan. Apakah benar tidak istighfar ini? Itu contoh lain misalkan seperti bapak-bapak dan ibu-ibu itu beda. Kalau diibaratkan laki-laki dan perempuan itu tiada lain seperti dua piring, ibu. Lalaki masih gak piring seng, karahaan penyok gitu ya masalah. Bahkan dalam artian sampai ada orang yang ingin nostalgia mak tuang baheula teu pira nu dituangna teh asin bari dina seng karahaan. Teu masalah. Maka perempuan itu seperti piring kristal, coba songhek we saeutik, hargana murah henteu? Murah. Belah bu dibuat mah. Ieu mah songhek we sakedik, hargana rubah moal. Rubah, alus mah alus naon songhek. Nah itu. Maka ini menunjukkan bahwasanya perempuan itu istimewa. Makanya oleh Allah Subhanahu wa taala perempuan disuruh untuk menutup auratnya, sabab beda titingalian lalaki jeung titingalian awewe, eta beda. Contoh kieu. Ibu aya bapak-bapak anu patuanganna teh one pack. Kuninga one pack bureuteu. Simpel endung. Jadi aya bapak-bapak patuanganna teh simpel cenah, buncit beuteungna teh. Terus teu make baju, make calana ponok, nyiram tatangkalan payuneun bumina, ibu ngaliwat kumaha? Rek ditinggal atau ih geuleuh amit-amit cenah. Pan kitu masalahna nya.
kurma bucit truk ciga nu reuneuh cenah. Akhirna mah lumpat amit-amit cenah bapak-bapak eta teu boga ka era. Beres masalah. Coba ayeuna balikeun sok. Ayeuna aya ibu-ibu nu nganggo lancingan pahana katinggal. Terus make baju anu you can see my kelek, katempo kelekna teh. Kira-kira eta bapak-bapak rek ngaliwat kitu wae rek melong heula. Ta eta Bu bedana teh. Tukang sayur wae api-api gagaro suku. Heula. Nah, maka ini menunjukkan bahwa saya perempuan itu istimewa, Bu. Makanya oleh Allah tutup auratmu sebab auratmu itu sangatlah berharga. Nah, ayeuna aya bapak-bapak ningal istri nu model kitu teh astagfirullah bari kieu tah eta manu kitu mah istighfar ari nu kitu istighfar ngan merenah teh istighfarna. Nah, itulah orang-orang yang istighfarnya hanya baru sampai lisan. Maka hakikat istighfar itu bagaimana sampai Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan orang-orang yang beruntung itu adalah wal mustaghfirina bil ashar. Maka masih di tafsir Al-Maraghi dikatakan wal istighfarul matlubu, maka istighfar yang dituntut itu mayukronu bitaubatin nasu, yaitu istighfar yang dibarengi dengan taubatan nasuha. Maka taubatan nasuha itu tiada lain adalah di mana ada perasaan penyesalan dalam diri kita ketika kita melakukan kesalahan. Makanya wal istighbarul matlub mayukronu bitaubatin nasu, yaitu istighfar yang dibarengi dengan tobat. Tepikeun kangaos istighfarna teh leres-leres nyerep kana ati diwujudkeun ku amal soleh tah nu kitu istighfar nu hakiki. Maka tong dugikeun ka kajadian tobat urang teh tobataneun, istighfar urang istighfaraneun. Tah ini yang harus kita api. Wal amali wafaqo hududaddin, dan beramal yang cocok dengan batas-batas agama. Tobatnya dibarengi dengan istighfarnya dibarengi dengan taubatan nasuha, amalnya cocok dengan batas-batas agama. Walayak bil istighfaru bil lisani ma'al idmani ala fi'lil munkar. Maka tidak cukup istighfar itu hanya di lisan, disertai kecanduan melakukan pekerjaan-pekerjaan munkar. Fa innal mustaghfiro minaddanbi wa huwa musirun alaihi kal mustahzi'i bi rabbih. Karena sesungguhnya orang-orang yang memohon ampun dari dosa sedangkan dia itu terus-menerus melakukan dosa, maka dialah orang-orang yang bagaimana mengolok-ngolok Allah Subhanahu wa ta'ala. Lisanna istighfar, hatena atau amalana beki ngaco. Maka yang seperti ini istighfar yang butuh istighfar. Makanya kenapa nanti Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita beristighfar di waktu sahur itu, sebab kata Allah wastagfirullaha innallaha ghafurun rahimun, dan memohon ampunlah kalian kepada Allah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Tuhan yang maha pengampun lagi maha penyayang. Maka ungkapan ghafur itu sebagai ilmu bagi kita. Allah ge apaleun urang teh loba dosana.
Maka Allah memberikan kabar gembira di akhir ayat dengan gopurun ini sebagai hiburan bagi para pendosa supaya mereka itu mau terus memperbaiki diri, sebab Allah ini Maha Pengampun. Ngan masalahna urangna daek teu dihampura ku Allah. Dasaka peungma istighfarna ngan sakadar lisan teu nepi kana hate, teu diwujudkeun kana amalan. Nu kitu mah tobatna tobataneun, istighfarna istighfaraneun, tanu kitu mah. Enak ieu. Bu, naon hukumna nyanak artos dina lancingan caroge? Nah, sareuri. Nah, dosa henteu. Ah, centang tuh cuk sah dosa. Rada kerep we pokona mah. Ah, teu janten masalah da cek caroge. Bu, panyanakeun artos dina lancingan dosa teu? Henteu. Ieu mah lamun teu wawartos jolkep we eueuh, ta eta nu teu kengeng mah. Tapi pan aya laporan Rasul cenah caroge abi mah siga onta anu kesangan. Kala kumaha maksud onta kesangan teh? Ibu kantos tinggal onta kesangan. Geuning aya dina iklan nginumpo karis we. Ari onta kesangan teh kumaha, Bu? Henteu. Ari nu dimaksud onta kesangan teh eta mangrupikeun wujud kinayah. Ari onta teh hiji hewan anu cadangan caina loba dina beteungna, tapi lamun kesangan teh sugan ngoprotara onta mah. Maka salakina disaruakeun jeung onta duitna mah loba ngan ngopet gitu. Tak jadi mun aya salaki duitna loba tapi ngopet berarti wah pinter. Jadi balik pangajian, Bu narangkeun naon salaki nu ngopet siga ahure meta tunu di jam sakieu mah mejeunna tunu atuh. Nah, maka eta istri teh donggap ka Rasul-Rasul, caroge abi mah siga onta nu kesangan. Nah kengeng abi nyanak artos tanpa izin caroge, cek Nabi bawa weh teu nanaon, sekadar mencukupi keperluanmu dengan anak-anakmu. Lamun siga onta ari bageur mah teu kudu kantun nyarios. Nah, maka sekarang pertanyaannya, lamun ngabohong dosa teu? Nyanak artos batur dosa teu? Dosa. Nyanak artos caroge dunya. Tayo mah rada jempe Nah, maka terus urang teh midamel dosa, misalkan ngabohong tadi. Ngabohong dosa teu? Dosa. Taras urang istighfar wajar henteu? Wajar teu? Nah wajar. Da sabab tadi tos ngadamel dosa, urang istighfar wajar pannya. Da sebab urang tos midamel kasalahan. Ayeuna kieu ari salat taat maksiat. Salat taat maksiat. Tapi naha beres salat dibiwarang istighfar 3 kali. Kumaha, Bu? Tadi urusan salat malaweng malaikat apaleun pan. Ibu remen sujud sahwina. Nah, maka Bu, beres sholat Allah memerintahkan kita istighfar itu tadi betul. Allah juga tahu seperti apa kualitas sholat kita. Supaya Allah menerimanya, kita akui kekurangan sholat kita, kita mohon ampun kepada Allah. Wastagfirullaha innallaha ghafurun rahimun. Kitu cek Quran.
Bahkan di Ali Imran 135 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladina idza fa'alu fahisyatan aw dzalamu anfusakum dzakarullaha fastaghfaru lidunubihim wa may yaghfirud dunuba illallah." Dan orang-orang yang apabila mereka telah melakukan perbuatan keji atau menganiaya dirinya sendiri dengan maksiat, dzakarullaha, mereka ingat kepada Allah, fastaghfaru lidunubihim, maka mereka memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka. Wa may yaghfirud dunuba illallah, maka siapakah yang akan mengampuni dosa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka berarti di sini wajar Allah mengatakan innallaha ghafurun rahimun sebagai wujud targhib bagi kita supaya tidak berputus asa memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka yang namanya istighfar yang sebenarnya itu tadi sudah diterangkan, ketika istighfar kita dibarengi dengan tobat, diwujudkan dengan amal-amal yang sesuai dengan batasan-batasan agama. Memang ada amalan yang tidak sesuai batasan agama, jawabannya banyak. Beramal soleh tetapi tidak sesuai dengan batasan-batasan agama, yang bagaimana yang amalan tersebut dikategorikan amalan-amalan bid'ah. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Barang siapa yang beramal satu amalan yang tidak ada perintah dari kami, maka sholatnya itu ditolak, amalan itu ditolak. Makanya ada pertanyaan begini, kalau baca basmalah itu bagus tidak? Baca basmalah itu bagus. Ibu sebelum masak bismillahirrahmanirrahim boleh? Memang harusnya seperti itu. Tayana aya jalma rek nyopet bismillah heula menang teu? Kulan? Ari bismillah na sae teu? Ari nu teu sae teh naonna? Tah da ieu mas copet syar'inya, jadi saat nyopet ge bismillah heula. Nah meh teu katewak cenah. Maka bagaimana basmalahnya? Basmalahnya itu bagus, tapi menempatkan basmalahnya itu tiada lain adalah tidak sesuai dengan batas-batas agama. Nah, oleh karena itulah maka ahli hikmah mengatakan innastighfarona yahtaju ilastighfarin. Sesungguhnya istighfar kita itu memerlukan kepada istighfar. Makanya tadi saya katakan jangan sampai istighfar kita itu membutuhkan istighfar lagi dengan ungkapan tong nepikeun ka tobat urang teh tobatanen, istighfar urang teh istighfaranen. Nah itu kenapa ada ungkapan istighfar urang teh kade tong nepikeun ka istighfaranen? Karena kenapa kejadian seperti itu? Disebabkan istighfarnya itu tidak sesuai tuntunan syariat. Ayeuna aya jalmi istighfar 20.000 kali kengeng, nguliling bareng istighfar 20.000 kali, karinaros we cara kitu dicontohkeun Nabi henteu. Maka walaupun sampai puluhan ribu, ketika tidak ada keterangan dari Allah dan Rasulnya, maka nu kitu mah istighfarna teh istighfaraneun. Nah itu. Nah oleh karena itulah
Lapad-lapad istighfar itu beragam. Ada lapad istighfar itu dengan ungkapan bagaimana astagfirullahalazim, mangga. Atau astagfirullah boleh. Allahumma gfirli boleh. Robbighfirli boleh. Yang pokoknya adalah istighfar. Maka ketika kita, kan kata Sauban, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam idan soropa minas solati istagfaro salasan. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau itu apabila beres sholat beristighfar 3 kali. Bagaimana wujud istighfarnya itu? Wujud istighfarnya itu boleh astagfirullahalazim boleh, astagfirullah boleh, Robbighfirli boleh, Allahumma gfirli pun boleh. Sebab intinya adalah yang penting kita itu beristighfar. Makanya di dalam hadis riwayat Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi wastaghfiru lahu. Wahai orang-orang yang beriman, kata Nabi SAW, bagaimana tubu ilallahi wastaghfiru lahu, bertobatlah kalian kepada Allah dan mohonlah beristighfar. Bagaimana? Ya ini pa ini atubu ilallahi fil yaumi mi'ata marrah, karena sesungguhnya aku dalam sehari semalam tidak kurang dari 100 kali bertobat kepada Allah. Maka dari sekian banyak lapad istighfar, maka kita akan menemukan sayyidul istighfar. Yang mana sayyidul istighfar ini kita harus baca, karena memang keutamaan dari sayyidul istighfar ini istimewa. An Saddad ibni Ausin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Shaddad bin Aus, semoga Allah meridhoi kepadanya, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sayyidul istighfar, sayyidul istighfar itu antakula, kamu membaca Allahumma anta rabbi, ya Allah engkau adalah Tuhanku. Rabbun itu artinya adalah kholikun, rozikun. Berarti arti kholikun itu tiada lain adalah yang menciptakan, lalu rozikun itu yang memberikan rizki. Jadi pertanyaannya adalah ayat jalma nu teu dirizkian. Ayat moal. Tidak akan ada manusia yang tidak diberi rizki oleh Allah, sebab Allah itulah yang Rabbun, Kholikun, Rozikun. Allah ini yang menciptakan, Allah ini yang bagaimana, Allah ini yang memberikan rezeki. Oleh karena itulah terkadang dalam hidup kita terlalu sering mempertanyakan perkara yang memang sudah dijamin oleh Allah. Maka oleh karena itulah, ada sering kejadian begini Bu, ada orang naik pesawat, ketika dia naik pesawat itu bagaimana? Tenang tidak? Tenang. Karena pesawatnya besar, pilotnya profesional, maskapainya maskapai terbesar, tenang walaupun berada di ketinggian sekian ribu meter dari tanah.
tenang. Pertanyaannya adalah tiada lain satu ibu wawuh teu kapilotna. Apal teu ngelas kapalna. Bisa setenang itu. Nah ari urang hirup teh dipangaturkeun ku Allah, tapi naha sakapeung dina hirup sok loba keneh ragu ka Allah. Ongkoh Rabbul Alamin dipanguruskeun mu. Kitu sifat goreng patutna jelema teh. Nah maka sederhananya jadi Robun itu luar biasa. Banyak orang kenapa merasa sulit dalam hidup, satu yang jadi masalah ketika terlalu sering mengurusi urusan Allah maka moal katanagaan. Jadi lamun hirup hayang karasana tenang, hirup hoyong karaosna tentrem gampang. Kumaha carana? Tong sok loba nguruskeun urusan Allah. Nyapan ibu soaya perasaan dulu ieu budak laleutik keneh kumaha kahareupna. Kumaha mun kieu mun kitu pan acan gede nage ripuhna geus ti ayeuna. Gitu panginten. Nah maka oleh karena itulah Allahumma anta rabbi, ya Allah engkau ini adalah Tuhanku. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan selain engkau. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wadika mastata'tu. Engkau telah menciptakanku, aku adalah hambamu, dan aku akan memenuhi janjiku kepadamu sekemampu aku. Wa a'udzubika min syarri ma sona'tu, dan aku berlindung kepadamu dari keburukan yang telah aku lakukan. Abu'u laka bi ni'matika alayya, aku mengakui segala kenikmatanmu yang diberikan kepadaku. Wa abu'u laka bidzanbi, aku mengakui segala dosaku. Paghfirli, maka ampunilah aku. Fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta, karena sesungguhnya tidak ada yang bisa mengampuni dosa kecuali engkau. Insyaallah lah ibu-ibu mata sapalnya punya. So kumaha Bu? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wadika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sona'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzanbi faghfirli fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Bagaimana keutamaan doa ini? Kata Nabi, waman qolaha minan nahari mukinan biha pamata min yaumihi qabla an yumsiya. Barang siapa yang membaca istighfar, sayyidul istighfar di pagi hari dengan keadaan benar-benar meyakini doa itu, lalu dia mati sebelum waktu sore tiba, fahuwa min ahlil jannah, maka dia dipastikan dari ahli surga. Cuman masalahnya adalah apal teu ieu doana. Sok lamun tos apa sok dibaca tara ieu doana. Karena kata Nabi, barang siapa yang dia membaca doa itu dengan sepenuh hati, dengan benar-benar meyakini doa tersebut, maka dia mati, maka dijamin menjadi ahli surga. Nah, berarti di sini jelas bagi kita semua bahwasanya memang yang namanya
Sayyidul istighfar itu luar biasa. Lalu ada yang bertanya, abi mah teu percaya cenah mun maca istighfar teh bakal kitu. Mata kapungkur simkuring awal cobaan we maotna heula. Kayak geus bener tangke japri ka saya. Panayana jalma maseur nu kitu. Jadi maksiat teh lain sieun, maksiat teh kadon beuki ngarasa hebat. Padahal malaikat geus greget hayang nampiling jalma model kitu teh. Nah, sabartas kitu masalah. Sebatas Ramadan, lu punten cenanya abi mah teu kabita ku jalma nu puasa. Moal kagoda ku jalma nu naon? Nu puasa abi moal kagoda. Salam we ka Gusti Allah ti abdi. Bere we gering, datang. Kunaon duh teu damang. Mudah-mudahan we Allah ngadamang ke diheureyan. Cek Allah teh hoream teuing hambana siga maneh mah. Akhirnya tong kitu cenah da abi teh geus tobat ayeuna mah. Akhirnya oleh Allah sembuhkan dan benar-benar dia hijrah dengan sebaik-baiknya. Nah, maka lalu kata Nabi, wa man qalaha minal laili wa huwa muqinun biha pamata qabla an yusbiha fahuwa min ahlil jannah. Dan barang siapa yang mengatakan doa itu di waktu malam sebelum datang waktu pagi dia mati dalam keadaan meyakini doa tersebut fahuwa min ahlil jannah, maka dia dijamin dia di antara penghuni surga. Kenapa? Sebab dia mau tidur sebelum mati dia memohon ampun kepada Allah. Dan tadi Allah mengatakan istaghfiru, bermohon istighfarlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wastaghfirullaha innallaha ghafurun rahimun. Allah berjanji akan mengampuni, lalu dia mati setelah istighfar dan tobat, maka Allah mengampuni seluruh dosa-dosa orang itu. Makanya waktu itu ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bazzar, begitu juga Imam Ibnu Hibban dalam sahihnya, mengatakan pada kita semua pada hari kiamat itu Allah menyeru manusia, ya fulan abna fulan, hei si fulan anakna si fulan kadieu. Lalu kata Allah Subhanahu wa taala, ata'rifu dan bakada wakada, apakah kamu tahu, masih ingat tidak dosamu yang ini, yang ini, yang ini? Maka orang tersebut tertunduk lesu di hadis itu sambil berkata, bala ya Rabb, ya Allah, tentu saja aku ingat setiap dosa-dosaku. Lalu kata Allah Subhanahu wa taala, ia memberikan catatan amalnya. Allah berikan catatan amal, ini catatan amalmu. Maka tatkala dilihat semua keburukan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan tadi sudah diganti dengan kebaikan. Oleh karena itulah makanya di akhir surah Al-Furqan Allah Subhanahu wa taala berfirman, illa man taba wa amana wa amila amalan sholihan faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kanallahu ghafurur rahima. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, kecuali orang yang bertobat, yang beriman dan beramal soleh, maka sesungguhnya mereka itulah orang-orang yang Allah ganti amal buruknya menjadi kebaikan. Oleh karena itulah maka rugi serugi-ruginya kita ketika pagi hari dan malam hari kita tidak membaca Sayyidul Istighfar. Makanya di dalam hadis yang lain riwayat At-Tirmidzi dan Al-Baihaqi, kalau kita membaca doa ini dosa kita walaupun banyak
seperti semut berjejer, Allah akan ampuni. Makanya di sini dikatakan an Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhoda biyadi Ali ibn Abi Thalib. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang tangan Ali bin Abi Thalib. Ala uallimuka kalimatin taquluhunna law kanat dunubuka kamadin namli au kamadid dzarri lago parohallahu laka ala annahu magfurun laka. Inginkah kamu aku ajarkan kalimat-kalimat yang apabila kamu membacanya dosamu akan Allah ampuni walaupun seperti semut yang berjejer? Apa doanya ini, Bu? Allahumma la ilaha illa anta subhanaka amiltu su'an wa dhalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, maka ketika kita membaca doa ini, sebanyak apapun dosa itu akan Allah Subhanahu wa ta'ala ampuni. Nah, lalu kenapa Allah menggaris bawahi yang namanya mustaghfirina itu harus fil ashar, di waktu sahur? Jawabannya itu ini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Dari Abi Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yatanazzalu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullalailatin ilas sama'id dunya. Sesungguhnya Rabb kita tabaraka wa ta'ala turun ke langit dunia pada setiap malamnya, hina yabqa sulusul lail, yaitu ketika malam tersisa sepertiga akhir malam. Ya, dalam arti jam 3 lah, setengah 4 itu kan masuk sepertiga akhir malam. Maka Allah berfirman, man yad'uni fa astajibalahu. Barang siapa yang berdoa kepadaku, maka aku akan mengijabahnya. Man yas'aluni fa'utiyahu. Barang siapa yang meminta kepadaku, aku akan memberikannya. Man yastagfiruni fa'agfirolahu. Dan barang siapa yang meminta ampun kepadaku, maka aku akan mengampuninya. Jadi tidak ada doa yang ditolak, tidak ada permintaan yang tidak diberi, tidak ada permohonan ampun melainkan Allah akan ampuni. Itulah kenapa Allah menggaris bawahi wal mustaghfirina bil ashar, dan orang-orang yang bangun memohon ampun kepada Allah di waktu sahur. Maka Bu, lamun urang hayang apal geus nepi mana pinterna urang, teu kedah dibandingkeun jeung doktor jeung profesor, teu kudu ditanya hafal sabaraha juz, teu kedah. Hiji standarna mah jeung hayam heula saha hudang. Kira mana ayatnya? Jadi gampang standarna mah mun urang hayang apal geus nepi mana pinterna urang ngeunaan agama, teu kudu ditaros sabaraha juz. Patarosana mah jeung hayam heula saha hudang. Madak sim guring pas ka santri-santri hafal Bulughul Maram jang. Tacan can Ustaz sakedik deui heug. Hafal Bukhari heug. Ana mah moal nanya eta. Pas ngaji pasantren, mun hayang apal anta nepi ka kumaha pinterna urusan agama, hiji jawabanna jeung hayam heula saha hudang. Jadi lamun ayeuna nu boga hayam
hudangna eleh ku hayam berarti pinteran saha. Kela teu nyindirannya kada ya jol kabayangna. Nah, mun da ieu kieu dina tafsir Qurtubi Bu ieu sanes sim kuring. Nebikeun ka di buah batu mah cenah. Geus sama aya dijual kabeh hayam. Nah, teu ngeunah. Nah teu ngeunah naon? Oh disaruakeun jeung hayam. Lain kitu, lain cek ana ieu cek Luqman. Wa qala Luqmanu libnihi. Luqman Al-Hakim wasiatan ka murang kalihna. Ya bunaya anaking jimat awaking la yakuni dik akyasa minka. Tong nepikeun ka hayam leuwih pinter tibatan anjeun. Yunadi bil ashar wa antana imun. Ari hayam geus kongkorongok di waktu sahur ari silaing sare keneh itu teh. Mun diterjemahkeun kasar mah wa antana imun, sedangkan kamu masih tidur. Tah ketika ini nasehatna teh nyepret pisan bukana kalbu teh tong nepikeun ka hayam leuwih pintar tibatan anjeun. Mantang aya hiji panggero ti kolot kade jangnya ayeuna teh rek magrib prak eta doma gera ampihkeun ngan bapa teu ridho lamun doma namahan jadi 5. Aya hiji kolot boga doma 4 diurus ku budakna. Ceuk kolotna eta teh jang eta doma pangasupkeun heula kana kanang ngan bapa mah teu ridho doma bapa jadi aya 5 da doma bapa mah 4. Nah nyarita kitu nempo budakna can salat asar. Da eta mah kudu make mantek atuh. Ngan omat cenah jang. Ujang mah budak bapa lain tah. Mata kiya bunaya la yakuni di akyasa minka. Ieu nyentil pisan. Anaking jimat awaking tong nepikeun ka hayam leuwih pinter ti anjeun. Yunadi bil ashar manehna kongkorongok di waktu sahur. Patarosana eta hayam kongkorongok di waktu sahur teh nyumponan parentah saha? Nari nu boga hayamna sare keneh. Tah eta masalah. Wa anta naimun, sedangkan kamu masih tidur. Maka wajar ketika Allah menjadikan yang namanya orang-orang yang beruntung itu adalah mereka orang-orang yang memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana? Yaitu di waktu sahur. Maka hayu ibu bapak, hayu bu wios urang remen kasiangan ge da Allah mah gopurun ngancek Gusti teh teu rubah-rubah eta wungkul. Maka memang abot tapi urang paksakeun, urang parakatkeun gugah dina waktu janari, urang amparkeun sajadah, urang munajat ka Allah, maka jiwa dina waktos eta leuwih bersih, urang dina kasibukan relatif langkung longgar, maka urang anggo ngadoa nyungkeun istighfar ka Allah, maka Allah berjanji akan mengampuni dosa-dosa kita. Nah, ibu-ibu rahimakumullah, eta wae pangintennya sakecap dina Quran. Nu tiasa dibahas dina siang ieu nyaeta wal mustagfirina bil ashar, mugia aya manfaatna kanggo urang sadayana. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.